On présentait en avant-première, on pourrait dire. Voilà, tout jeune, mais déjà grand peintre, qui fait de très belles peintures et qui aime la poésie et qui serait heureux de nous dire un poème pour commencer cette soirée. Je vous présente. L'imagination est une poudrière qui explose à travers les fentes de la réalité sans partage. Un messager clandestin remet à chacun son devenir rebelle, explore l'énigme des silences, demeurer à la porte de l'indicible, et je te vois déchirure de la déchirure, nos intérieurs de l'entente de soi qui nous émeute. Jamais plus une bombe ne tombera sur le jardin. Jamais plus de feu jusqu'aux cendres pour renaître. Jamais plus de guerre flottant. Jamais plus de tête de drapeau. La guerre mène sa procession de proie jusqu'au lit des passions où on suicide les gazelles à coups de peur et de fléau. Lorsque la guerre se porte volontaire pour assiéger tes figures de ciel, prends les mots à bras le poème d'une craie blanche sur le tableau de nuit de la destinée. Quelquefois une voix s'élève sortant d'ailleurs, rappelle la mer à pleine gorge, la lune veilleuse. Une porte claque aux ailes déployées de grande solitude, un arbre allume de tous ses fruits les ténèbres de rubis, des yeux de perles anonymes. Relie des couloirs, des gestes manqués, les révoltes sont roulées dans de folles histoires, déjouant de beauté, l'horizon timide des dieux, histoire de nuit dans les silences, histoire de devenir chez les enfants perdus, histoire de naître à toutes les terres, aperçues du plus loin. On va vous dire qu'elle n'est pas pleurée. Gaza, terre écrouée, comme une halte d'étoiles couchées sur les ruines. Oiseaux aux ailes dévorés par cette immobilité verticale de l'attente sur les pierres. Doigts sanglants de l'humilié, traçant la déchirure du cri. Au ciel affranchi de sales petits rêves, la parole reprendra les terres arides, gravira les dunes d'horizon jusqu'aux portes désertées de l'ombre. Il sera dit en l'étreinte de l'autre que vient leur propice tailleur, commence le pays intérieur de soi, pays d'enfance au secret de son tracé, aux frontières nomades, quand par la sœur en notre âme étrangère, en vient le frère sur la terre orpheline. L'enfant dit au soldat, qui a déclaré la guerre? Le soldat répond, toi l'enfant as toujours déjoué les armes de ma paix. Pourquoi gardes-tu des armes si tu veux la paix, dit l'enfant. Le soldat répond, je n'ai pas grandi comme toi, je suis resté cet enfant de la guerre qui joue. L'enfant tomba sous le tir des mots du jeu soldat. Merci, Jeanne. Merci. Bonsoir à tous, merci d'avoir venu. Et je m'excuse, vous savez que ma voix, normalement j'ai une voix plutôt féminine et là j'ai une voix plutôt de mâle, donc je ne peux pas parler très fort. Donc, mais bon, c'est pas fait exprès. Et on va vous présenter les fêtes qu'il y avait chez l'Harmattan, des bouquins qui sont sortis.
Il devait y en avoir 3. Il devait y en avoir 3. Voilà, mais il y en a 2. Donc, les bouquins de Philippe Dancelin, rappelle-moi le titre. C'est soupçonné le temps. Voilà. Et un bouquin que j'ai fait, il s'appelle Critique poétique de la raison mathématique. Bon, Philippe me dit, bon, on va présenter les bouquins. Et j'ai dit, bon, moi, la présentation de poésie, en général, je ne suis pas très chaud, parfois on s'ennuie pas mal. Et donc, qu'est-ce qu'on pourrait faire? Une démarche un peu anti-narcissique, de dire, on mélange les 2 bouquins, on fait un texte unique, et on voit ce que ça donne. Voilà ce que je vais vous présenter ce soir, ça s'appelle O Manifesto Solo, et finalement, bizarrement, on a trouvé que c'était presque une autre œuvre, c'est le mélange hybride. Donc voilà un peu ce qu'on va vous présenter ce soir, O Manifesto Solo. Ça va? Oui. Donc ça sera lu par José Muchnik, Catherine Jarrette, qui devait faire partie du trio potentiel. Donc le Au Manifesto Solo aurait été à 3. Voilà. Mais elle va donc quand même nous prêter sa voix ce soir. Elle va nous donner sa voix, nous offrir. S'il en reste un peu, compte tenu que nous sommes tous pris par je ne sais quelle bronchite chronique. Voilà. Aucune paix intérieure ne peut reposer sur une guerre extérieure. Voyager jusqu'à l'infini, interroger les rois nus, ouvrir des horizons interdits. Aucun être ensemble ne peut se dispenser d'un vivre ensemble. Rien par ici, rien par là-bas. Les jeux ne se touchent pas, rien ne va plus. L'harmonie et l'unité entre les êtres ne se réalisent que par leur résonance contre leur mise en concurrence. L'enfant dans son patio, la vieille dans sa maison de retraite, la prostituée dans sa chambre. Que peut le poète pour une paix juste entre tous ces braves? Mais si poésie tend vers l'infini, elle feuille l'éternité à un baiser. Comment refuser de payer la rançon des valeurs du grand bien et du grand mal contre la libération de l'éthique prise en otage? Parallèles et perpendiculaires n'existent pas. Elles ne sont qu'illusions des regards plats. Si on ne sait pas comment cela a commencé, quand le rideau s'est levé, on ne sait pas plus d'où est venu le mouvement de se lever, d'être debout, ni où va la scène vivante qui se joue. D'ailleurs, la scène ne s'intéresse pas à son avenir, mais à ce qu'elle devient pas à pas, heure après heure, jour devant le jour. Comment elle pulvérise la norme, les soumissions lentes au quotidien familier. Grandissez et multipliez-vous. Comme des petits œufs d'araignée incrustés sous les paupières des sages, toiles de zéro ont assombri regards et prophètes, jasmin et poésie pris au piège. Zéro multiplié par zéro égale beaucoup plus que zéro. Des milliers, des millions de millions. Le chiffre parfait porta à l'énième puissance la grandeur de la cupidité. Cette scène est vivante, et sa parole de foi. Elle refuse l'assignation du sujet aux choses de la vie. Elle redonne contenu et forme au vécu en le sculptant avec des mots de chair. Elle invente d'autres paroles, d'autres manifestes du vivre. Ou manque-t-il un nouveau chiffre? Un chiffre que personne ne s'approprie? Un chiffre avec des ailes,
branchies, trompes, écorces, épis, inflorescences. Un chiffre de toutes les espèces. Un chiffre pour réapprendre à compter. L'art et le poème attisent le foyer des forces de la vie, face à la répétition sans relâche des destructions humaines et matérielles. Par leur capacité créatrice et leur surgit inattendu, ils témoignent de l'irréductibilité de l'espoir, de l'amour de la vie, à une estimation quantitative de forces d'armement sans visage et sans corps. Il arrive parfois que poésie mette à l'épreuve les poètes, l'habille de vanité pour quelques sous, le maquille avec des rimes vermeilles, métaphores antirides, accent siliconé. Lui croit qu'il existe. Ses pavoises en érection avec des sonnets en pointe déclinent son moi en tous les temps, attend des échos dans lac sans reflet. La poésie est une émeute des mots contre leur sens détourné, qui les oblige à raisonner leur étonnante rencontre. Et c'est pour ça qu'elle est bannie des places totalitaires et qu'il lui faut aujourd'hui faire appel du poétique, du collectif, en tant qu'accroissement de notre être. La rébellion des chiffres annoncera l'envolée des mots, accordera des sons, fleurira des sens. La métamorphose des mots permettra l'accès à des mondes simultanés. Carotte et cormoran, prune et chaudière, moutarde et piédestal, tous les mots dans d'autres dimensions. La période contemporaine, qui voit se multiplier les conflits selon des orchestrations de hautes légendes de notre humanité, est aussi un appel pressant à la poésie afin qu'elle porte, en place des déchirures et des massacres, la seule arme qu'elle connaisse contre les logiques de représailles et le culte du recommencement. La parole qui bouleverse les limites, détruit les frontières, dit l'éveil de la beauté nomade et la fertilité de l'ouvert contre la destruction, la mise à ruine. Troisième millénaire. Progrès. Mon cul. Lève-toi et marche. Découvre les inconnues et mauvaises herbes. Tous les culs par la fenêtre, jetez-les. Qu'ils roulent, qu'ils déclenchent la grande avalanche, la révolution fondamentale, la grande conjuration des culs nus. Plus que pour compter, des chiffres pour voler. Imaginer de nouvelles densités, ouvrir des échelles méconnues, accéder aux limites du mystère. Signes en rébellion interrogeant le sens de lois et postulats. Le poète ne voit, le poète n'entend que par la traversée de l'épreuve d'écrire à main seule sur le nu de la page. Sa trace à clair poursuit le libre vol des confins de sa lucidité. De ciel entre ses plans de Si chaque chose, chaque lune, chaque signe égale lui-même, Combien de palmiers tomberont asphyxiés, guettant une brise derrière les barreaux. si chaque mot égale lui-même, combien de poèmes mourront empaillés, clamant la lumière pour leurs vers? À l'instant d'écrire, tant de coïncidences font signe d'une présence irréductible à nous-mêmes et nous disposent. Que nous hante la poésie vivante d'un vol d'hirondelles au-dessus du nid d'histoire. Rien, ni personne n'est égal à lui-même, ni chiffre, ni carte, ni violon, ni tambour, ni pomme, ni poète.
Nous, pêcheurs, convertirons tout. Tambour en pomme, chiffres en violon, poète en carte. Beauté si loin que meurt sans qu'on l'entende l'innocence devant les rêves brisés par le pays sans armes. Beauté douce du soir, si impatient qu'on se promet à croire la parole première venue qui croise le poème entre deux retards d'amour. Beauté du revoir visionnaire, si proche que se tend la branche mémoire à l'oiseau macabre, martelant les corbillards. Beauté, pieds nus, du jour de fête, quand la solitude vibre sous la caresse et ton chant connaît la possession des langues. L'amour, entre soleil et nuage, entre absence et flamme. 1 plus 1, entre 0 et 2 sommes et passions incertaines. Le secret, la somme des sommes, le collier d'instant, la moelle du baiser, le centre de la tendresse. Estuaire sans carte, rivages et vagues berçant des vies, parillant des écumes. Estuaire absolu, sable, navire, ciel, voilure, navigateurs à la dérive. Si estuaire existe, les formes de l'eau se brisant en rêve révéleront le chiffre sacré. Comment s'appelle la liberté de dire? Qu'as-tu à déclarer? Il dit qu'il est de plus en plus nombreux à mener la vie dure au psy. Mais toi, que dis-tu? Moi, j'ai revu Pasolini dans son sang, face à la nuit de Salo. Les événements patientent à désirer d'autres confiances. Une voix tend l'oreille à l'humilier, le long de la corde, dans le sable mouvant. Dis-moi, quelle fleur est-il? On n'est pas un, on est plusieurs, multiples d'absences, divisibles par bavardage, mots débouchés d'anciens algorithmes. On n'est pas un, on est moins qu'un. Jamais nous ne parviendrons à donner un sens aux formes, des traits qui nous marquent autant d'autres teintes. Qu'avez-vous éreinté la soif, biffé l'insurgent de réel de votre pâleur exsangue contre l'accent torride des évincés? Là-bas, en tête, sur la ligne de rupture que vient scruter l'horizon des doutes, quelque chose se regroupe par temps clair, quelque chose d'imprononçable, à la croisée de la fêlure et du bouleversement des existences, quelque chose lève cette passion d'une finalité en le souffle des révoltés. Qu'avez-vous fait des mots arrachés au sol des compromis, entre reniement et simulacre de raison, entre préface mensongère et conclusion soumise? Qu'avez-vous fait? Ici et maintenant,
rues, fabriques, écoles, hôpitaux, laboratoires, prisons, bordels, ministères. Île de la tentation, championnat de toutes sortes. Mondes infinis de tous âges, de tous chiffres, de toute densité. Une main seule, 2 nostalgies sèches, 7 épées accrochées. Infini monde parallèle bouillonnant. En fin de rêve, à l'orée du partage de lumière avec le sang noir des choses, viens poser ta tête sur le ciel d'histoire enfouie, sous le tragique de l'angle. Vois surgir entre les vaisseaux la main intime de certains sourciers d'exil. À travers le hasard, reviens, arracher au fait leur spectre d'irretour, tapis aux fins de nos résignations. On n'est pas un. Nul n'a été un. Au moins 2. Donner à l'EF quelques possibilités. Ou au moins 4. Pour imbiber les possibilités de la nécessaire ignorance. On n'est pas un, on est une. Une grande coïncidence, traversant des hasards. Une complicité lointaine entre des fleuves méconnus, descendant vers l'estuaire à l'heure convenue. Quel remède à l'espoir qui ne vient plus dans les chambres obscures. Les mains scellées dans la prière tissent le linceul du jour. Il n'y a plus de braise au temps venu. La ville remonte à ses caves plutôt qu'à la révolte. La promesse baisse les yeux d'un jour nouveau. L'instant perdu pénètre le cortège des jetés aux habits, mais je te vois. Et lui, et elle encore avec lui. Autant de salves, autant de combats. Mais si B égale C, C n'est jamais égal B. Rien n'est réciproque. Si pluie égale vie, si oiseau égale tendresse, si couteau égale haine. Pas de chemin de retour. La haine ne revient pas au couteau, ni l'oiseau à son vol, ni la vie au martyr. Jamais plus une bombe ne tombera sur le jardin. Jamais plus de feu jusqu'aux cendres pour renaître. Jamais plus de guerre flottant, jamais plus de tête de drapeau. Quel est ce gel du rire qui fait culture? Quelle est cette beauté amoindrie de l'homme contre l'homme? Cette méfiance qui pense aux terres avant que l'innocence de dire cette vie pour mourir plein d'inutiles ordres qui écrasent les fleurs. Dis-moi, oui, dis-moi, quel droit à l'étreinte? Quel rêve demande encore un rêve? Vie est transit. Calendriers effeuillés, traces en spirale, mort de retour. Vie, signe suspensif, chemins à la dérive, deltas enchevêtrés, ciseaux imprévus. Si A égale B égale C, comment prédire les pulsations en transit? Tout incertain. A égale C, si 100 traduit langage. A supérieur à C, si amour dévalé. La guerre, la procession de proie, jusqu'au lit des passions, où on suicide les gazelles à coups de peur et de fléau. Lorsque la guerre se porte volontaire pour assiéger tes figures de ciel, oui, prends les mots à bras le poème, et d'une craie blanche, écrit sur le tableau de nuit de la destinée. Condamnés, ceux qui doutent de la perfection des nombrils,
Les anges ne pardonnent pas. Ils déambuleront leurs doutes pelés sous le soleil vertical d'autres univers, cherchant un sens à leurs questions. Alors, comment faire pour que mon âme revienne au corps, afin que les maths ne refroidissent et n'adoucissent les croissants? Quelquefois, une voix s'élève, sortant d'ailleurs, rappelle la mer à pleine gorge, la lune veilleuse. Une porte claque, aux ailes déployées de grande solitude. Un arbre allume de tous ses fruits les ténèbres de rubis. Des yeux de perles anonymes relient des couloirs à des gestes manqués. Les révoltes sont roulées dans de folles histoires, déjouant de beauté l'horizon timide des dieux, histoire de nuit dans les silences, histoire de devenir chez les enfants perdus, histoire de naître à toutes les terres, aperçues du plus loin. Le 40 déboutonne sa chemise. La poitrine couverte de vignobles dévoile le cœur du vin. Les 7 fait tomber son masque, reste de sa genue, équation enroulée, fesses carmant. Le 13 s'habille en colombe, traverse dogmes et barreaux, découvre les formes de la trahison. Le million change les zéros usés, renonce à son poste de bourreau, achète un télescope et 3D. À l'heure des contrôles, la rue change de rumeur. Un pas de côté sur le trottoir plante sa faux dans la tête du rêveur que la lucidité traverse d'un air, d'un éclair de combat. Où sommes-nous? Dans quel cauchemar? Comment remonter à la surface? Tous asthmatiques, haletants, suffoqués. Trouver des clés submergées? Les clés qui pourraient ouvrir des coffres de lumière. Entre les pierres martyres de l'ombre, dans les plis irrésolus d'histoire, nous marchons, sans âge, sous la torture blanche des événements, sans vacuité, le temps de quelques peines pour un fagot de vivre, au creux des paumes. Il demande plus de vie dans la mort, du sang endiablé, instants incandescents qui illuminent le noir séjour. Il demande plus de mort dans la vie, des eaux messagers dans des instants éphémères, dévoilant le sens de battements en transit. À Gaza, à Damas, à Kiev, à Bagdad, ailleurs, de grandes guerres de destruction, d'un trait d'aurore sur notre histoire, de quoi mourir d'un mot, d'un regard, d'une appartenance de classe, d'un profil, d'un isolement à 10 000, ici. Ici, de petits jours en petits jours, de petites guerres en petites chances. La cécité nous tend ses vues communes sur les grandes routes habillées de ciel d'avenir où s'entrecroisent les mots d'amour brutaux,
s'entre-déchirent les rêves amoindris. La mort, à coups de pied sur la mémoire, frappe les jeux d'enfants dans les étoiles. On cesse de vivre lorsque les fruits sont secs, de nous croire capables d'un dialogue avec l'ennemi. Lentes les heures, lentes les années-lumière, à épargner le frère, l'ami, l'enfant, de ces clairs de raison sur l'impensé du temps. Lentes les heures, lentes les années-lumière, à passer le désert de pensée vers la palmeraie des causes. Si nous ne voulons pas tomber à l'aube, il nous faudra partir plus loin que les sanglots. Briser la nuit de lumière, sortir les mots d'exil, accourir jusqu'à l'ombre des colères, marcher serein dans la clarté des cils. Il est hélas, à l'histoire nord de l'autosuffisance, un grand calme dans l'écriture contemporaine. Voyager jusqu'à l'infini, interroger les rois nus, ouvrir des horizons interdits. Inutile. L'infini a campé dans la ville. Entre bourses, indices, codes, entre câbles, claviers, souris, écouteurs, lèvres, solitude. Infini ligne parallèle, lierre virtuelle entre balcons castrés, ses balances sans effleurer. Infini monde de bulles. Cœur mousseux, cherchant leur enivrement dans des artères anonymes. Mains infinies qui attendent la lecture de ces signes, festival de tiédeur, parole de la peau. Une tempête des perpendiculaires détruit d'innombrables bulles. Les lignes s'affolent, traversent la frontière, réalisant que de l'autre côté, vie et folie ont changé de signes. Maintenant, les parallèles se touchent. Elles peuvent danser, traçant de nouvelles géométries. Qui tire à chair vive pour atteindre l'ombre? Qui meurt à vue au milieu du silence? Quelle mémoire de tombe dresse le combat entre les ruines? Par quelle cause 600 enfants sont faits morts pour fait de vie, sans droit sur cette terre? Poésie est vie. Vie est plus que poésie. L'ordre des battements altère les pulsations. Chemin d'aller et de retour ne coïncident jamais. Rois paranoïaques et tours solitaires ne roquent pas. Juments moussantes et poulains lunaires n'orgasment pas. 7 x 4 égale 4 x 7 égale 28 au royaume des chiffres. Au royaume de poésie, symbole détrôné, chrysalides accouchant de paroles anarchiques. Et si les chiffres se libèrent, si les 7 sabbatiques embrassent les 4 cardinaux, commencera une autre ère, le 28 février. Les fiches des dominos résisteront jusqu'à l'aube. Ou une valse de pétales mûrs s'ouvrira dans la mémoire, répétant qu'arômes, quartier, avion ne peuvent permuter. Multiplication, comme poésie et vie, naissent des signes de l'exil. Le mûr réalisme ou réalisme pragmatique ne tient que par la peur élevée au rang de foi. Elle n'aura à voir avec le surréalisme que lorsque les murs de honte tomberont en rêve de feuilles.
sur les peuples d'automne. Inverser les égalités, perforer les apparences, découdre le langage. Et l'écho embrassera la nouvelle lune, brisera la côte lointaine, goûtera des tentations oranges. Nous n'avons plus de nom. Voilà assigné à des boîtes mêlées de faux visages, multitude de faces boucs, aux pieds de journaux dépliés sur l'intime dévorant. Derrière le miroir sans teint, un mur de glace laisse transparaître la démesure de contrôle sur ce qui se déroule devant notre vue, obstruée par des gardes qui ne voient plus que le dos d'homme pour cible. Ma main dans le lac n'est pas ma main. J'ignore où elle plonge, ni pourquoi elle se mouille. Si elle cherche un désir, un éventail papillon, ou des rêves enfouis dans le lit du fleuve. Rien de réciproque, tout asymétrique. Les exceptions existent. Je crois au miracle. Lorsque regard égale amour, Lorsque regard égale amour, Lorsque regard égale amour, vie retourne aux sources. vie retourne aux sources. vie retourne aux sources. Lorsque regard égale amour, Lorsque regard égale amour, vie vie retourne retourne aux aux sources. sources. Lorsque Vie regard retourne aux égale sources. amour, Lorsque regard vie égale amour, retourne aux sources. lorsque regard égale amour, vie Vie retourne retourne aux sources. aux sources. Vie retourne aux sources. Lorsque regard égale amour, vie retourne aux sources. Lorsque regard égale amour, vie retourne aux sources. Simplement, je vais faire une acclaration, une confession plutôt avant de finir. Et moi, j'écris tout ça, ma partie dans cette mélange, que je ne sais plus lequel est, mais je l'écris en espagnol. Mais il y a une traductrice et un traducteur. Donc la traductrice, c'est Jamila Mouchnik, ma fille, et le traducteur... Et quand même, il faut rendre hommage au traducteur parce que je pense que c'était bien traduit. Alors, présente les poètes, José Mouchnik, Tabzaret et Philippe Étancelin. Et Dominique Vital, le pataphysicien. Et Josiane, la tourneuse de page. Merci. Merci pour ce moment de bonheur. Parce que c'est vraiment un moment de bonheur. Donc, Et vous voyez quand même la poésie, elle est vivante. Extrêmement vivante. Voilà. Moi, je suis un peu mort, mais la poésie est vivante. La poésie, on a dit pas de on a préparé une collation cosmopolite. Oui, oui, Hein, oui. voilà, sous les mains de fées de José en particulier, avec quelques alcools anonymes. Voilà, et si vous voulez vous enivrer de piano est mots, bon, ouais. vous avez à votre disposition les livres de José Mouchnik et de votre serviteur, ici même. On m'a pris arrondi de 10 euros, on fait toute la démarche. Et Là, c'est vraiment On a fait des prix, on a fait des prix. J'avais des langues, l'improvisation. le même prix. Et simplement le question. Tout ce qu'il y a à le faire,
C'est artisanal, il n'y a Toujours fait rien du de piano, bizarre. heureusement. Il n'y a pas de pesticides. Je serais pas Si vous avez une douce, je serais pas permis. il y a du caviar d'aubergine, de la J'ai fait piano et etc. guitare. Bon, si vous ne savez pas tester, voilà. Mustafa. فينه؟ وش العامل هو؟